Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngoKhanyisa Mayo kwakhona. Kunabahlebisi kwanye indaba ezithi iKaizer Chiefs yaxoxa nelaqela laseAlgeria, bexoxa into yokubana ke uKhanyisa Mayo angabi sahamba kwiKaizer Chiefs. Bathi ke uKhanyisa Mayo bafuna uSoske angabi saphuma aqhubeleke neqela leKaizer Chiefs. Kusho ukuthi iKaizer Chiefs ke isenenjongo ezibanzi ngoKhanyisa Mayo. Kusho ukuthi iKaizer Chiefs ke isazibona izawuqhubeleka imsebenzi uKhanyisa Mayo nakusizini ezayo. Mhlawumbi enene nangenyaniso xa kufika umqeqeshi omtsha uyawukwazi into yokubana ke amdlalise ngohlobo olithile uKhanyisa Mayo, ngoba ke asinoyibalekela ke into ethi umqeqeshi nomqeqeshi uba nabadlali bakhe akwaziyo ukubasebenzisa. Mhlawumbi uKhanyisa Mayo kulo mqeqeshi umtsha uyofumana ithuba lokubana ke azibonakalise, ngoba nyani ke baphulaphuli ke xa sesithethe inyaniso emsulwa emhlophe njengekati emhlophe ehlungwini, uKhanyisa Mayo kangazithengise tu kule season kwiKaizer Chiefs, asiphakamise isandla athi ndicela into yokubana kwisizini ezayo nize nindilwele, andifuna uphuma kule team. Umfana omdala kange aperforme ngendlela erayithi, kodwa ke imanagement eqala leKaizer Chiefs kuthiwa ke isenengxoxo kakhulu nelaqela lapha eAlgeria malunga noKhanyisa Mayo, beneenjongo zokubana la team ize isoske uKhanyisa Mayo imyeke pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ingxoxo kuthiwa ke baphulaphuli ke zisaqhuba, azikaphumi iziphumo ezithi ke ingaba la team ithi sosani iqhubeleke nayo Khanyisa Mayo, okanye ingaba la team ithi buyisani iplayer yethu nenze ngohlobo xa niyifuna. Kodwa ke okubalulekileyo xa ziphumela iziphumo sizawuphinde sibuye size ngaphambili sizawukutsho into yokubana ke ithini na imeko kaKhanyisa Mayo. Qaba nje kancinci ke ngoKhanyisa Mayo baphulaphuli, namkhumbula kwiCape City umfana omdala ibingomnye weplayers eMzantsi Afrika ezaziphezulu, istriker ebesiyingxaki futhi ekhona napha kwibafana bafana. Umfana omdala akaqali ke ukufuna iKaizer Chiefs, wayeredi uKhanyisa Mayo ukuyonyathela eNaturena before ahambe aye eAlgeria, ngoba ke kunobu buxhakaxhaka bokubana ke ezinye team zirhoqa imilenze xa kufuneke zinikeze iKaizer Chiefs players. Yayiba yiloo nto ke pha kwiCape City kwacaba kunzima ukugqithisa uKhanyisa Mayo kwiqela leKaizer Chiefs, bakhetha ukuyombeka eAlgeria. Yiyo loo nto uKhanyisa Mayo asuke eAlgeria wazonyathela pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sinethemba ke lokubana ke xa iKaizer Chiefs isenenjongo zokumsebenzisa mayimlwele, imfumane, imsebenzise emveni koko. Injalo baphulaphuli, ningangena ke nanisho into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.